APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! J.I. Kathar chethe pading nangma? Pading nang, pading nang! J.I. Kathar hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! Itum sangse! Hemprek longle tik! Itum sangse! No to MST! No rest! No to MST! No rest! Ne kaningje alam thu ke, lake ADC pen pu asong ko-an lone ha Dhoni MDC ahut pen netum lo kejok, netum aphan thangta kerap ave. Non ako, hala Roton Ingti ko-an lone kehai, netum aphan thangta kerap ave, hem isi korte poso pu ma netum aphan nanglangle. Ako non anchot kalilang non ladak Richard Tokbi ta lata son athak lo. Netum ko-an lone kachepaduk, abiri bithung ta ladak ne hem thikup pensi biri bithung keklem. Seta netum aphan nangtheklongle. Netum aphan nangkechak kopilo. Tovar ta nangpipo, ICDS ta nangpipo pu non. Puta Bura Ingti arong ke ICDS ta ave. Lasi koson aniyom pen lo ma apot netum ke pining ke nangnelo, netum ke BJP kejokjelo. Apotsi netum ke non ke, nangtum nangvanglo, melo lasi jokpo. Nangthanlo. Ne hem asangho ke asangho-eji pulo. Ko-an lone netum kachepaduk, ko-an lone netum keduk kesung kelang meme pen netum kabor-i kakrisan pen. Netum aphan nangrapji mene, nangrapji mene pu non. Pu arni ta nangrap thekthe ke. Netum ning oi ning duklo. Anke, Pharchi Anglong Burat, Pharchi Anglong Jaliram Teron arong pen ta, bang ke ICDS pi. Ako kehai Rongpi pen ta, bang ke ICDS pi. Hemari Ronghang pen ta ICDS pi. Seta ICDS pi seta ne rong dongput metik ke, latum nahok ta lelelo. Seta ne rong aphan thek kanglongledet kopi apot ma. Lasi asa bari kachevang ta Richard ke ne, ladak ne rong dongput metik ke latum parpik. Seta nephan thangta nangkerap kang ave apotsi neke non netum bang 30 asarpimar do netum ke-angton sa rong kevat pidampo netum aphan lahai nangkerapre apot. Lasi nangning thibi noipo atum neke la-anvet ne lamthe. Tangte nangtum la ICDS aphuthak aphrang pen pini lo kepidun ason kehang dun dolo ma? Lo kata pipiklo ti longle phelang chejor-et chejor-et an do netum ke ICDS nangpiji pulo lasi asap asup dak pidam nangji pusi 20,000 apoisa netum pidamdet, sengnot tuso si laso aijen kecholo bang nangpipo pusi netum ning chethelo. Seta non pu arni ta netum aphan nangpipe laso 20,000 poisa bang chodetlo. Tangte laso 20,000 kepi ke nangtum la non MP ahut ma mate Congress asorkar kedo ahut lo? Ha, Congress asorkar kedo ahut netum. Tangte non, anke la non BJP asorkar kedo ta nangpipo pusi, la Richard ke nangchechak dolo. Seta netum aphan nangpipedet. Tangte la non ke education EM lo Richard Tokbi ke lasi nangtum pilo. Ali nangpiji pu ta nangchechaklo lasi non ke apak ta vangri dak Bura Ingti arong apak ta vangri pu ne pu. Ne Ingti arong Bura Ingti arong basapi masi ne pulo. Apak ta vangri, apak a candidate nangthurnoi seta dak vangri. CM nangthurnoi, EM nangthurnoi vang ma vangri. Ne nening hang aling klemji ne jok amat jokje pusonsi ne nening dodam ne non. Non nangtum vanglo melo. Ne nang armut ne nangchesikardun daklo. Betul. Bang kep aphan le ne kipu kali. Dak Bura Ingti arong erong aphan si apotsi nangtum nangmek avedet ma pu ne pu. Kethe keding atum. Vote bang APHLC aphansi pivekpo. Laso aphansi pivekpo. Lata monitor phitji vanva. Mo ne langleji vanva. Seta ne hem asangho ne poliar pulo netum ke ingleng angse ke dak ke. Sitame, APHLC atum haidet te nanglangvekji. Ko aning kethe pensi nangtum pini lasi ne pipo pulo. Nangpiji mene pu alam kaliang nangpipo latum ke pu alamsi ne nening kethesi ne pining vote pipo. Pen ke, ason kaprek kaprek kemang dam kali neke. Ali pen, Tokbi arong pen, Bura Ingti arong adak kachelat atovar, ICDS. La mesen nangpo, lason ni abostu long nangpo. Ne ko-an pen lo ne, ne vote kejok non pu arni ta ne longle. Lasi ne nening ke-oi. Ma Karbi Anglong Hemprek aphuthak lo bo. Apotsi la Hemprek nanglong ta longpo, apo la anchot ta rong ta klarpo, rong ta mepo, lasonsi ne nening kedam. Non ke kenangtum, iphong ta lapu, iphong ta lapu, iphong ta lapu. Sa apak asorkar ta vangri noi dak ke pa jalo ne, ne nuet men ne dak dopo rong isi. Thi ta thipo, reng ta rengpo. Ne kesung ko-an lo ne ta ne Richard along chohang amphan longle ke. Nanglodunpo pharo pho, kakhorotji ke 3,000, 4,000. Kopi ale lo ne. Ne thikup nangdongputsi kam kevang. Non ta ne ahajira ta chepon he. Seta ne kam klempi-et lo non puta poisa nangpipe. To matha damtha he nangtum. La-anvet lo po tu. do ke don kan lo APHLC along chetongdun ke. Pini dak Boro Ingti along la Alongchu PS pen nangchepokdun ke don 50, don 43. Inut dak nangjoindun ke. Lasi alanglitum sitame kedamtang an ke alanglitum along, alangtum BJP alongsi do pulo. Sitame alanglitum non Karbi Anglong along BJP atum keklem kedam kechokche lapen lamchak rat aphan kepitap kepachobei lahai amatsi alanglitum sitame khei longri aphan chinghonduk pu ajoine si APHLC atum ke ahokpet si kam keklem pu nelitum JI sir kethan kimum pen alanglitum sitame aning chirot kut pen alanglitum sitame laso kethekdun long pen ajoine si ningve abang ke aning chikhang un-e si nelitum Duarbagori keja CC abitung atum aphan nanghangsi pini ningve nelitum la-an ajo apor sitame ladak Boro Ingti arong along abang ke nelitum vangsi alanglitum don 43 atum abang ke BJP pen APHLC along nangchepokdunlo. Nangche la-an nangchepokdun pen nangtum aning karong lason do ma? Nelitum lake Okhomia asar lamthe kipu do. Ji mula barhi po, duti pate sin pu. Lasi ke meeting kedo along nangkedo nangkethak, nangkachingkidun, nangkarjudun pen anta nelitum chinilo. Alanglitum aning thir-et pensi nelitum APHLC along nangchepokdunlo. Pen alanglitum APHLC aphansi vote jokvekpo. Kedamtang sitame alanglitum konane BJP, Congress, ASDC along sitame chepadukdun-etlo pulo. Sitame non abang ke APHLC aphan ning thepik pen ajoine si alanglitum ningve sitame alanglitum an ajo apor sitame ne ahem pen nangbardunsi nelitum along nangchetongdunsi alanglitum nangchepokdunlo pen alanglitum ahokpet si khei longri aphan pen Hemprek apharman nangchetongdunpo pusi alanglitum sitame nangchechakdunlo pen nelitum sitame dengponlo. Tangte nanglitum JI Kathar alongsi hai. Si kailo pote Hemprek ta kelonglo pen Sixth Schedule power sitame nelitum alongsi dokokpo pu lake development ke lake 244A under alongsi dolo. Lapen Sixth Schedule ateng pen Tribal Welfare Fund sitame nelitum si chelongpo pu lake development abang ke rong aso atum nanghangdunde sitame nelitum ke a scheme masi keklem masi un-edetji. Non BJP atum ason ra kechaktap kechakpru pu abang ke nelitum ke klemkle. Nelitum ke nong-e asom si pin pensi akam klem-et si nelitum abang ke nong-e asom rongji. Lasi kechiprek abang ke non JI sir pen la non BJP a leader lo ba a candidate lo, Amarsing Tisso ke sining pen longle la. Alang ke kaporhi ta ave pen parliament along ta lam ningjedun thekthe. Alang ningjedunji pusitame lake National Party atum ke high command do, high command kopima kini alangphan kipu laso ateng si ningje chotji. Aning kehang ateng pen ke ningjedun longle. Laso apotsi nelitum